¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Muy buenos días, les saludamos con gusto, soy el doctor Rudiel Oliva y hoy nos acompaña la doctora Eva Oliva de su clínica Coffee American Care y hoy vamos a hablar de un tema muy importante de la toxina botulínica o el Botox, doctora. Así es, en efecto, bueno, aparte de lo que conocemos comúnmente del Botox, que nos ayuda a la estética, a las líneas de expresión, también tiene fines terapéuticos en el cual en el consultorio trabajamos estos tratamientos. Así es, o sea que no nada más el Botox lo podemos aplicar para quitar las arrugas y de sernos más jóvenes, tiene otras aplicaciones. Cabe mencionar que también estos tratamientos de la toxina para disminuir líneas de expresión los hace la doctora en esta clínica, pero hoy vamos a hablar de otras aplicaciones. ¿En dónde más aplicamos el Botox, doctora? Bueno, generalmente nosotros en el ámbito odontológico también nos ayudamos del Botox para la sonrisa gingival. Es muy buen ayudante para evitar lo que son las cirugías de personas que tienen una clase esqueletal muy pronunciada, que se les ve mucho su encía. Así es, de hecho es una sonrisa antiestética, ¿no? Cuando de repente se ríen y se les ve toda la encía, hay ciertas características que cumplen los parámetros de estética donde nada más se alcanzan a ver parte de los órganos dentales superiores, pero cuando ya se ve la encía se ve antiestético. Y el Botox se aplica en estos casos, ¿no? Así es, también tenemos lo que es en cuestiones de bruxismo, que es cuando tenemos un traumatismo en lo que es el músculo macetero y estamos rechinando de más nuestros dientes, podemos aplicar lo que es la toxina botulínica ahí. Obviamente, cuestiones terapéuticas manejamos también una dosificación y va en intervalos de meses, con pleno conocimiento nosotros como cirujanos dentistas. O sea que si de repente alguien por ahí rechina los dientes por el estrés, por el cansancio, por los nervios, se le llama bruxismo y se puede atender con la toxina botulínica y otros tratamientos también que tenemos en la clínica como el rayo láser, que ya hablamos anteriormente de ellos. Y hay otro tan muy importante que a lo mejor no lo conoce mucho la gente, otro tratamiento donde se aplica la toxina, doctora. Sí, es la hiperhidrosis. ¿Qué significa esto? Cuando nos sudan mucho las manos, axilas u otras zonas de nuestro cuerpo. Eso que ya nos compromete, nos da un poquito de molestia tener tanta sudoración. Es incómodo, de repente no estás ahí en una reunión y más en tiempos de calor se empieza a sudar alguna parte del cuerpo y se vuelve un poquito incómodo, pero esto es tratable y curable, ¿no? Más se puede controlar con la toxina botulínica o el Botox. Así es, lo que hacemos es aplicarla en la zona donde tenemos la hiperhidrosis, que es el exceso de sudoración, y obviamente este va disminuyendo. También, obviamente dependiendo del paciente, tenemos el tratamiento en sí personalizado. Ok, pues los invitamos amigos a que se comuniquen con la doctora Eva, que le den like a nuestra página, que nos sigan, que nos manden sus comentarios y que agenden su cita. Ya estamos a punto de salir de esta contingencia sanitaria y esperamos verlos muy pronto. Tus teléfonos y tus redes sociales, doctora. Sí, a mí me pueden encontrar en Facebook como Magno-Oliva, igual en Instagram, y mi teléfono celular es 477-379-3623. Así es, amigos de día a día, les mandamos un abrazo y esperamos verlos pronto ahí en el estudio. Gracias, nos vemos en la próxima cápsula.